Okay, so hapon na. Uli na ko, no? Punuan lumboy. Anak tadi agi anong kalubinhan ay. Kay mituhan. Sus. Yeah. Kapoy na kay mga idol ni dubli atong trabaho. Maibot pa ta sa humay, mutanom pa, mumpay pa ta sa baka, muha patag tangkong para sa baboy. No, kinabuhi farmers mga guys, lisod ang bukid, ang panginabo sa bukid. Pero bahalag lisod, wag kay problema sa pagkaon nga naman. Magkugi ka lagpan anom saging humay